Good morning. Um, Tini bo Sunday no. Ang na thanai blog samani. Afro ang lumoi tonga an dol rok phai miang gai hinga tini bo hain haite Sunday tini bo an dol rok phai na kok am se tini kete bo ham yang kha. Tini ke wa tai she wa mani thaglia. Ani yang to thakka but bong na yang thagya ta. Gai phai ni bo kosto te khorok sa dol bo. Oi mama. Kalen. Ham. Yang phade. Hinga Wati jora phai to ya thang to ya bon bagai tini phai ma yaung kata ang kai mamoi rok to song ya ku borok phai ni confirm khang kai ang song goi ton nai haita but phai me asang thanga malai na kari ko tabu bo ang khina nai jong kana khina nai tongo sab khina nai abo. So okay, next dinner any friend phai kya khoroksa te khoroksa to phai malia henke bo bini basajak by phai layo te bini bin bu phayo henke bono puila kaijaka puila ya te khoroksa te puila kaijaka bo khan che puila ta henke bini bo cherai ko hamni se 1 year okra bini 20 December hamni bo 20 December okay bor khorong ni no 20 December okay tabo tonglai kha borok bo 3-4 ঘন্টা se okay taga thana sengkha okay yang ikote khoroksa friend phaijak bo hongke to obichorono no bo obichorono hamjak phaijak ta okay ta khai borok no kisa nairek na bagai phaimani hinke bini basajak bo mirigo ani hambo mirigo kono nai no sida hanyo mirig laikha charai chora ba joton mirigo hinke ta khai borok thangka ge ani o friend hinke te khorok sangka boka tongora nai kho bokisa late ke sokpai kha ge bini basajak ke poris tongkha ge jini khai poriya ho jiri khai aisuk milok bir barsiko ge ta borok thangsinaiมาทางไหนเลยจ้า Mozo to ni kai la berin cha sinai. ต้องไปบ่ทางละ Tata ne tata. ตา Tabukai ang khir songai tongo saboni. Amono first time ang saboni khir try khai tongo belai no kothok thok suka. Tiri ang khengan. Moni nana rima sible nanas rabai. Nang nai thukjak liya da ba. Oma da? Moni ni headband ketal. Nai thukya. Dipor kaham. Ang tam khai tong nai di do na funuga na. Eka. Hamni bagai biscuit senam tongo ata ni biscuit. Bahayang no sido. Gas thapa rok moila nai ta himai di. Omo ang somai mampro hunai tabu ham thuya ko basajak sabon bagai ang hoi yang tongo. Tam khai no nung tam khai ha tam cha kun chi kari bulau ro tam no cha nung biscuit chana da chana moon khang ke chanai do high five ready yay clap Karika kutung tongku ham tino sari naigra bisa tung dulu kutung Hot top?
musung sang sokphai bek lagi ba phai bele first kali ni manai sokphai ka ba kaisa te amo kaisa ek loge sokphai ya kaisa kaisa si oke obo ta mo nai lagi na ngai na musung go mo ba te tam sa ni nang ma ni manai ja ni mang su pai ma tong shu an ke mus ma pai li nin ba ma si oke baby da okay next okay tamo unboxing khaleo jeng mo khai tamo this is pasta akhri pasta mo pasta multigrain macaroni slurp ni abo ata baisi sunam jak meda baya Nge abo ke last to hanga sengtam khalai china hai ke phati relai china jana da khaila hedi da Deja haina hai phone kaham phone ai siri ba kok sana musung graya ko nge abon bagi voice over ri tongo ang abo khai doi sanam na hne ang check khai ne man mia horo rimanita bat kaham ke sengya ko takte sa thokol boi tono nai ke yang khai gangla gangla no berambuti khainai te chakumra tongo bono khai kisa baza khai resinai saya balo kha bazarok henke taboke iko baza songoi tongo hamba che chana sidu to thogjang no bokati ro to thogjang ya abo kang chocolate boil khai tongo chocolate no melt khaina nai tongo tamni himale ang cake sanam na nai tongo chocolate cake sanam nai ta hamni bagai hinke or khai gi bai kutui ka hamri jak gawono ang tang mix khainai abo mix khaimani yagulo ang oro chocolate nai ta okay tang obo mix khaigrana chocolate melt ka tabo gang oro mix khairisine dark ngai matha tabo orom ata ranai okay baking powder nai baking powder ata ro dud ranai oro ta mere ni mama mix khainai kaham ke beni consistency gang laba khiklai rekhe musmung khata ko tabo gangara banta roshnai motomani tabo cake no oro reshinai rena sakang iko cake ko phayang na bagai thok phule renai ta phai bai kya na tabo kang abono karai box ashine so cake mun tongra thong taimo ang tabok kisa samung khai gerana tanki rok moilang tomai kya hingke yang kasla bo hoi tongo te tinarak na sakang to clean ma khaiblana kya bon bagai phat hoi nai tabo gobono soi akoi tei danai nogo ang kasla thainio tei supungo tei gola thainio te thaisang ka to kupulong kho current rok thangphan mamble tabo watei jora hai deba hangkai tei gobang makhe naragai tona nango nogo hangkai gola thainei tei filter o danai filter o khai balti bai danai ga balti bo kaham ke ma sunai ekdom kaham ke suna nangjago ang hangkai tei dabai khangkai tebo samung tongkho samung paya ko phungbo ai drop si gongkai ham hangkai bin nanani ro thangka tone rikha ta bufa kai tabuk ang ri sunai hamni ri kisa tongo wani ri kisa tongo mia sui mali abo hangkai tini se ma susinai satung bo I think tunga na hai ma tongjak bla tabuk to satung bo tungnai
wataibo phainai amte hai weather tabuk kisa satung tung hangano wataibo phairi mano hediba hingke abono jekono satungni samung khaina hingke haino lengkak khairak maya tabuk o watai no kiroi ta hingke tabuk ang ri subaika ri subaine tabuk lamai renai bolong wngsuke bolong somoi bo maya plus eko tamhinai watai phai man bagui oro jabra bithi bo rimai ang tongo hingke samung khainai eko khairenai bo maya ta tabuk habani jora aboni bagui cake da mon khanai gana te kitsa munna tongko o belai no se phungai siri siri thoma basa drobo tam jani yong hage no boi dong olo mukhang subai nai mele o belai hitur bon sangkiri dong tabuk he nok pharai kisa nok rok hui regena hamphaya kusani o nok to mia hujak no haiben tinte se huna musung tong khata ang hingke sofa rok ligilagai cherai ganang ba ligilagai no kisa kam khaigena kisa sam khaigena mala sokphai sokphai ke tak borok te sam khai manchina mama yang phari klai na ya yang phari nin bagi cake senamjak ang khaiger yang ang babari dati mun awang babari dati mun tab sati kuburu jokaza awang babari dati mun kalau banyak ke nama muka wow beautiful ning chana da ning nanya da awang babari iko nah haha jaka wow